Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannif hafizahullah wa matta'ana bi ulumi wa bi hayatihi fid din wad dunya wal akhirah. Hukmul juz'il munfasil minal hayy, hukum bagian yang terpisah dari yang hidup. Hukum bagian yang terpisah dari yang hidup. Hukmuhu, bermula hukum bagian dari binatang yang terpisah dari yang hidup, kahukmi maitatihi, seperti hukum bangkainya. Bila bangkainya suci bagian nang tubuh nang terpisah tadi. Bila bangkainya najis, maka najis juga. Fa in kanat maitatuhu tahiratan, maka jika adalah bangkainya itu binatang tahiratan suci, fahuwa tahirun, maka juzuk yang terpisah itu tahirun, suci juga. Wa idza kanat maitatuhu najisatan, dan apabila adalah bangkai dari binatang itu najis, fahuwa, maka itu juzuk najisun, najis juga. Kayak sapi itu, bila mati mudar kada sampai disembelih, berarti sapi itu bangkainya berarti suci aja tapi kada boleh dimakan. Nah, iyalah, suci aja tapi kada boleh dimakan. Berarti tangannya itu bang, tangan itu suci aja, terjapai kada najis kita. Ibarat nang betis sapi, lengan sapi, nang tatatak toh. Ibarat terpisah, misalnya sapi, misalnya taranji sapi damuturkah misalnya itulah. Lalu patah tangannya, pacul tangannya. Dan bangkai sapi itu suci aja tapi kada boleh dimakan dari anunya tuh. Jadi tajapai kita kada najis, tangan nang terpisah, tangan nang pacul itu, tapi kada boleh dimakan. Makanya hukumnya sama lawan bangkainya. Hukumnya sama lawan bangkainya. Bagian tubuh yang terpisah dari binatang yang masih hidup itu hukumnya sama lawan bangkainya. Bila bangkainya itu suci, maka suci juga bagian tubuhnya itu. Bila bangkainya najis, maka bagian tubuh yang terpisah itu ketika binatang masih hidup hukumnya najis juga. Kayak babi, bangkainya najis, ya Allah, najis mukalladzah lagi. Nah, lalu ketika ada babi pacul batisnya, lepas batisnya, maka hukumnya sama lawan bangkainya, najis mughaladzah juga, sama dah. Kama qala sahibu Safwatiz Zubad, sebagaimana berkata pengarang Safwatiz Zubad, wa juz'u hayyin kayadin mafsuli kamaitihi, bermula bagian yang hidup kayadin, seperti yadin tangan,
mabsuli yang terpisah, tangannya lepas daripada tubuh si binatang itu, kamaitihi seperti bangkainya, menggiringnya tak, bilanya jadi bangkai suci ya suci juga tangan yang lepas tadi atau betisnya kan. Bila bangkainya itu najis, maka tangan yang lepas dari tubuh binatang tadi najis juga. La sya'arul ma'kuli, tidak rambut atau bulu binatang yang dimakan. Rambut binatang yang dimakan. Sya'arul ma'kul, rambut binatang yang dimakan. Itu kada apa artinya, kada menggiring daripada bangkainya binatang yang dimakan. Sya'arul ma'kul, binatang dimakan tuh contohnya kayak sapi. Sapi itu begitu inya mati mudar najis, cuma apa nang kayak contoh bulunya sapi itu kan boleh dimakan toh. Jadi bulunya seandainya mati mudar najis, artinya mati mudar kada jumbale bulunya itu bang, seandainya masih hidup tapi pisah dari sapinya itu kada najis, apalagi contoh yang dimakan wasufuhu, dan seperti suf itu bulu kambing. Kalau sya'ar itu rambut, kalau suf itu bulu kambing. Berarti ada bulu kambing itu suf bulu kambing. Warisuhu, dan rish itu apa toh ayam itu apa, ayam itu nya lain-lain anunya bulu juga lah. Ayam itu apa, bun ayam, burung apa bulu juga kah? Nah nitahnya beda-beda bahasa Arab nih hebatnya. Bila kambing suf bulunya toh, bila jenis burung rish, kalau jenis burung rish. Jadi bahasa Arab nih menyambat nang sagan kambing lain suf, suful ghanam bulu kambing, karena mau risul ghanam kada mau. Orang Arab tuh itu kalau rish itu idapatnya ke burung misal, atau jenis unggas lah, burung ayam tuh rishnya tuh rishud dujajah, bulu ayam. Namun kita bulu tuh bangsa guting, bulu membulu saraba bulu, nah itu ya sebuting bulu tuh bang mun bahasa Arab, apa mun bahasa kita, mun bahasa kita sebuting bulu aja kata-katanya bulu ya bulu nang apa kah. Kalau Arab lainnya, Arab nang kambing suf, kalau ayam rish itu bulu ayam toh. Ayam boleh dimakan, tapi lainnya mati mudar bangkai. Yalah, mati mudar bangkai. Tapi bulunya pang nang terpisah waktunya masih hidup. Bulu ayamnya tak suci aja, sucinya itu nah bedanya tuh nah. Kadang-kadang ayamnya bila terabang kan paculan bulunya ya lah, atau nyahatan besaung pakalahi sama pada ayam paculan bulunya. Nah bulu-bulu ayam tuh nah suci aja nih tuh. Wariqatuhu wasufuhu warishuhu wariqatuh, riqah liurnya, liur binatang nang bisa dimakan. Sapi tali liurnya, anak disumbali kadang-kadang tali liurnya, karena muha, karena tangan, karena awak liur. Tapi dari sapi itu boleh dimakan
sapinya itu masih hidup, taliur-liurnya suci nih tuh, suci. Jadi liur binatang nang bisa dimakan itu hukumnya suci, kada najis. Wa arakun paluh, paluh binatang dari paluh dari binatang yang boleh dimakan suci juga. Itu pengecualian dah. Paluhnya tak ke kita, titiknya sapi bak sebagian panas, titikan paluhnya ke awak kita, suci aja paluhnya tuh. Wal misku dan misik, misik tuh dari kijang, dari kijang. Ada kijang tuh nah. Jadi di kijang tuh ada butir. Nah butirnya itu tuh di dalam tuh ada cairan minyak yang sangat harum, misik. Misik tuh paling harum di dunia misik. Nang mengalahkan misik tuh cuma apa nang keluar daripada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa nang keluar daripada baginda Nabi itu aja nang kau mengalahkan harumnya misik tuh. Jadi misik tuh ada mengatakan dari darah kijang, apa punya dari binatang kijang lah. Misik tuh. Nah, summa fa'ratuh kemudian kantung misik. Fa'ratuh kantung misiknya. Jadi di kijang tuh ada kantung model kayak sejenis model kayak bisul kayak apa. Kamu jadi di kijang itu aja ujar kisah orang tuh disebut fa'ratuh tuh wadah misiknya tuh nah. Kantong misiknya kayak nang butirnya tuh butir ganal tuh nih tuh. Lepas daripada kijang tuh suci aja juga, suci aja. Napa-napa nang ada di darah, napa-napa nang ada dalam kantong itu ada mengatakan berasal dari darah kijang. Itu suci aja juga, suci aja juga suci. Kemudian jami'ud dima najisatun, seluruh darah najisatun najis. Illa asyaratan kecuali 10. Seluruh darah hukumnya najis kecuali 10. Fathahiratun maka suci hukumnya. Nang 10 ini suci. Yang pertama al-kabidu hati. Hati nang bujur-bujur hati itu suci. Amun orang kada beiman itu ada hati palsu ini. Hati palsu tuh binatang tuh hanya disumbali, ditanai darahnya, nah hanya sigar tuh hanya sembeli mencurat darah sigar tuh ditanai di budal wadah, dibakuakan itu sudah baku di dalam kulkas, baku dihiri-hiri senengkaya hati. Jadi hati-hati kita, hati-hati nukar hati ini juga. Karena kalau ada nang pedagang-pedagang jahat nang mau ulah hati daripada darah itu najis samnya itu tuh, najis. Mun bujur-bujur hati binatang nang dimakan memang itu dari darah tapi itu produk Allah Ta'ala langsung. Halal aja, suci aja, dimakan gen halal. Tapi amun diulah si manusia nang ini ya, ujar buhan penyembelihan bekisah nih darah tuh nah hantam menyembelih binatang tanai darahnya nang sigarnya tuh bakuakan karena kalau dihiris nang kayak hati. Nah, itu hukumnya najis nih tuh, hukumnya najis. Yang kedua darah nang suci itu al-misku, misik. Nah, misik itu darah kijang, nah suci ini tuh. Yang ketiga at-tuhalu, limpa, hati hampul. Tihal tuhal itu sama bacaan. Hati hampul, hati hampul. Itu suci aja hati hampul tuh. Yang keempat dan kelima ad-damul mahbus, darah nang tertahan fi maitati samaki, pada bangkai iwak
wal jaradi dan belalang. Kayak iwak toh, ada darahnya nang tertahan di iwaknya itu. Ada kawai, itu suci aja nih toh. Jadi kan usah khawatir kita memakan, misalnya harta kita sudah kita siangi, misalnya lah, ternyata tetap ada darahnya kada bersih tuh, kita siangi, darahnya ada nang tertahan di situ. Tasanga kita, tamakan kita, ada papan itu suci aja. Tapi ini darah iwak, darah nang tertahan di belalang, iwak lon belalang. Amun darah nang tertahan di ayam itu kada suci. Jadi kita amun tahu ada melihat pada darah ada, jangan dimakan lagi nih toh. Misalnya kita nukar Kentucky, sekali dimakan di Kentucky nyaman, renyah, gurih. Kentucky-nya tuh gelembung doh. Sekali sampai maigut ke dagingnya, soalnya di dagingnya itu nang di tulangnya itu ada darah, masih darah sigar, ada habang-habang. Kadang-kadang pedagang Kentucky-nya kadang pedulikan itu hendak capat, hendak kas berhujung. Jadi membersih ayam tuh kada bersih, membersih ayam tuh kada hilang, darah-darahnya tuh kada hilang. Itu kada suci nih tuh. Hati-hati makan, ya nang kita tahu makan aja, oh, asal ayam nyaman, tetap dimakan atau ada darahnya. Coba kamu perhatikan kadang-kadang orang anak bercapat-capat nih tuh menyanga ayam nih bersih kada, bahkan kadang-kadang masih ada darahnya di udaknya, di sambal nih tuh langsung digelepunginya sangaknya, iyalah. Kadang-kadang ada itu pedagang-pedagang yang kada tahu dihukum, kada mau mengaji. Pedagang-pedagang yang kada mau mengaji itu dibersihinya kada, darah masih ada di ayam itu, langsung dibumbuinya, langsung digelapunginya, langsung disanganya. Kita nama nukari tahu makannya nam penting asoy, penting lezat, yang penting nyaman. Iyalah. Iya nang kita nih ada pendapatan temakan najis nih Pak. Pemakan najis berpengaruh benar ke otak tuh. Berpengaruh benar ke batin, ke hati. Makan nang najis, nang haram. Kayak apa hendak hati tarang, bila nang haram nih masuk ke awak, ke diri, iya nang hati kadep nih tuh. Karena nang haram ini seperti api. Nah haram ini kayak api. Nah lihat orang nang dedepuran di rumah tuh api itu akhirnya ketuhukan menyalai api, akhirnya jadi apa jadilah latat. Panci itu ketuhukan kena api, latat kada? Latat kalau. Iya nang hirang tuh artinya hati tuh. Maka bila hati ini kadep, hati ini hirang, ya ada pendapatan bahapal kada mau hafal. Jangankan menghafal, memahami aja kada mau paham. Belajar tuh. Sadang guru memberi amalan segera pahapalan, ada mau hafal juga. Kuitan minta akan banyu aman-amana guru anu bedrum di rumah. Mari biasanya banyu panarang hati, tatap aja kadep hati. Wa fil maitati bidzaghtati, dan pada bangkai yang mati dengan dzaghtah, dihimpit, tahimpit. Mati karena tahimpit matinya tuh. Maka darah nang
tertahan di situ karena kita kada najis. Ada binatang misalnya tahimpit, takapit, bisa pahamannya. Takapit mati, takapit sapi, misalnya takapit misalnya. Untuk mengeluarkan kekapitannya itu dengan usaha keras, akhirnya apa? Awak. Tapi darah yang tertahan di situ tajapai kita karena awak kita itu kada najis, itu ada najis. Amun misalnya sapi itu takapit, lalu sebelum inya mati kita sembelih, padahal seandainya kada kita sembelihnya mati cuma takapit itu, tapi kita sembelih sapi itu halal dah. Nah lalu ada darah yang tertahan yang kada mau hilang karena pasti terjepit pisit bener kakapitannya, pisit bener himpitannya itu, jadi ada darah yang tertahan, darah baku. Nah itu suci aja dihukumkan darah itu. Saatnya kita tak makan suci aja kada apa-apa karena itu dihukumkan suci tadi. Wa fil maitati bisahmi, dan pada bangkai bisahmi dengan anak panah. Kita misalnya memanah burung. Nah, lalu dengan sebab karena anak panah kita tuh ada darah nang kada mau hilang dari bangkai burung yang kita panah tadi. Bismillah, halal tuh darahnya halal. Anak burung itu halal tuh. Halal berburu dengan anak panah. Guru sekumpul bahari sidin nih tuh anunya sidin apa waktu siahah ke dalam hutan, waktu sidin apa orang-orang sufi itu mencari asik lawan Tuhan. Jadi sidin masuk hutan rame, sidin cuma menutupi bahwa sebenarnya sidin tuh karena asik lawan Tuhan, tapi ditutupi dengan berburu. Jadi orang-orang kampung tahunya guru seumpul tuh masuk hutan keluar hutan tuh berburu, masuk hutan keluar berburu. Padahal sidin bukan itu sebenarnya, karena sidin nih membawa hati sidin yang rindu lawan Tuhan, asik lawan Tuhan. Tapi memang guru berburu juga. Tapi guru pakai senapang angin itu waktu itu sudah. Nah, bahari ulama-ulama sufi bahari itu pakai panah, karena memang panah ini olahraga yang memang diajar di apa ada sunnahnya. Nah, memang disuruh Nabi untuk memanah, belajar memanah. Berarti kalau ada melihat gambar guru memanah sidin, nah itu olahraga nang sunnah tuh memanah, olahraga sunnah tuh. Olahraga sunnah. Jadi guru pakai anu sidin baik senapa angin. Jangan sampai guru tuh mulai keratun tuh berjalan hutan tuh sidin sampai ke daerah Datu Bagul. Jauh benar dah. Bagi nang suah ziarah ke Tongkaran kah Datu Bagul situ jauh benar tuh guru sombol bari berjalan aja mulai keraton situ berjalan aja ke Tongano ke Kubah Datu Bagul tuh. Munwah ini bermotor ada sudah jalannya tapi sin jauhan juga bermotor, apalagi guru sombol bahari berjalan aja sidin. Ya waktu siaha tuh kalau anak nang timbul Datu Bagul tuh, padahal sudah ratusan tahun meninggal Datu Bagul tuh. Nah, timbul Datu Bagul tuh. Nah, jadi pada aku sisih Aminullah ini. Nah, jadi kuburanku di sini bahari. Akhirnya napa? Ya namanya ada kubahnya. Kubah Datu Bagul tuh. Tuh guru sekumpul tuh nang mana muakannya nih tuh. Karena si Aminullahnya nang mana mui guru sekumpul. Itu. Nah, bahari orang-orang sufi malah hati masuk hutan keluar hutan, dan itu disamarakan buhannya dengan berburu.
Nah, nang kita bicarakan nih, kalau kita berburu binatang pakai panah misalnya, kita panah, lalu ada darah nang tertahan di binatang yang kita panah nito, maka darahnya nito hukumnya suci. Arti suci apa? Kalau kita tak makan kada apa-apa, itu maksudnya. Kemudian yang ke-9, yang ke-10, yang ke-8 dan ke-9, al-maniyu, mani, wal-labanu, susu, idza kharaja, apabila keluar keduanya, ala suratid dami, atas rupa darah. Ada orang mencurat banyu maninya habang warnanya. Ini aneh bin ajaib ini, darahnya banyu mani habang. Nah, kayak darah itu suci aja, suci aja. Atau laban tuh susu, bebinian menyusui anak, sekali diisap oleh anaknya keluar habang susunya. Nah, maka nang itu hukumnya suci aja. Dikasumbainya kah atau hujuan itu tuh. Artinya bebinian harus menyusui anak, lalu timbul keluar habang susunya itu tuh, warna susunya itu habang. Jangan khawatir, anakku tak makan najis, kada nih tuh ada najis nih tuh, ada najis. Punya banyu mani atau banyu susu apabila keluar atas rupa darah habang warnanya, itu hukumnya suci aja. Yang ke-10 al janinu, janin. Janin itu kan nang berapa bulan kah? Hibak lawan darah adalah orang hanyar beranak tahun nih habina hanyar beranak nih datang Allah tuh kalau harus jimus lawan darah, hibak lawan darah. Nah, itu suci aja nih tuh, suci aja. Jadi ibarat darah nang kana baju, kana apa, itu ada bapak. Ada darah nang di janin nih tuh, ada pak mak, suci aja. Gitu. Nah, ini ringannya syariat Islam nih. Syariat Islam ringan, kadang-kadang amun kada dihukum makan suci, ura-ura nang provisinya itu kadang-kadangnya kada terbersih di baju lah, di tangan, di bajunya lah, di awaknya lah. Ya kalau paling-paling terbersihnya waktu nanti anggota udunya aja, waktunya berudu, ada darah, ini ngarannya menutupi mahalangi sampai banyu udu ke anggota dihilangkannya. Ini budunya. Tahu-tahun ternyata ada di bajunya, di pinggangnya kah atau di belakangnya kah ada bekas percikan darah. Nah, amun najis dianggap najis, paksa basah tuh, yalah basah sembahyang pulang berganti baju. Nah, jadi hukum Islam ini ringan aja, hukum Islam nang ini kada berat bagi orang nang tahu, nang berat tuh bagi nang kada tahu. Yang ke-10 hukmul labani, hukum susu. Napa hukum banyu susu? Napa hukumnya? Labanul ma'kuli, bermula banyu susu dari yang bisa dimakan, tahirun, suci. Banyu susu sapi suci, susu kambing suci. Apalagi susu unta suci. Waktu di Makkah semalam pas nang garing semalam kan, datang orang Mailangi membawakan banyu susu unta. Susu unta langsung diparah dari kantungnya guru aja. Saya kira bertenaga, saya kira kuat, saya kira sigar pulang nih. Jadi aku suah minum banyu susu unta. Pada ada jadi peternakan manakah nang kita tuh boleh langsung maisap susu unta langsung daripada untanya.
di peternakan mana kan ada aja. Emang kita boleh hendak maisap langsung daripada pantil susu untanya nih toh. Men kita hendak ada aku nih ada dibuat dalam wadah, nah dibawa ke anu dia kok minum aja nyaman aja. Cuma ada ganjir-ganjirnya pangnya langsung ada yang diproduksi dari anu. Dasa sehat itu minuman Rasulullah itu juga susu unta tuh. Jadi banyu susu dari binatang yang boleh dimakan itu suci. Susu unta suci, susu kambing, susu sapi. Jadi ibarat kacuratan susu memarah mencurat ke awak kita ada najis. Ada najis. Ini suci bang. Walabanu ghairil ma'kuli, susu dari binatang nang kada boleh dimakan najisun najis. Susu dari binatang nang kada boleh dimakan najis. Susu harimau najis, susu macan, susu kucing najis. Punya binatang nang kada boleh dimakan itu susunya najis. Illal adamiyah, kecuali manusia. Manusia itu kada boleh dimakan kalau tapi susunya halal sehalal-halalnya. Boleh artinya, dan bolehnya tuh bukan hanya bagi bayi nang umur 2 tahun ke bawah, bagi nang Tuhan nih boleh aja juga. Ini bacaannya nah ada apa ada. Fahuwa, maka manusia tuh ghairu ma'kulin, kada boleh dimakan gelak. Tapi walabanuhu tahirun, susunya suci. Suci dan halal. Jangan mahayal. Kemudian hukmul madzi wal wadji, hukum madzi dan hukum wadi nang apa. Wallahu a'lam. Syair. Ibadallah, rijalallah, aghithuna li ajlillah, wa kunu aunana lillah, asa lahza bi fadlillah. Ibadallah, rijalallah, aghithuna li ajlillah, wa kunu aunana lillah, asa lahza bi fadlillah. Ibadallah, rijalallah, aghithuna li ajlillah, wa kunu aunana lillah, asa lahza bi fadlillah. Ibadallah, rijalallah, aghithuna li ajlillah, wa kunu aunana lillah, asa lahza bi fadlillah. Wa ya aqtab wa ya anjab wa ya
سادة ويا أحباب وأنتم يا أولي الألباب تعالوا وانصروا لله ويا أقطاب ويا أنجاب ويا سادة ويا أحباب وأنتم يا أولي الألباب تعالوا وانصروا لله عباد الله رجال الله أغيثونا لأجل الله وكونوا عوننا لله عسى نهضى بفضل الله عباد الله رجال الله أغيثونا لأجل الله وكونوا عوننا لله عسى نهضى بفضل الله سألناكم وللزلفى رجوناكم وفي أمر قصدناكم فشدوا أمركم لله سألناكم ولزلفى رجوناكم وفي أمر قصدناكم فشدوا عزمكم لله عباد الله رجال الله أغيثونا لأجل الله وكونوا عوننا لله عسى نهضى بفضل الله عباد الله رجال الله أغيثونا لأجل الله وكونوا عوننا لله عسى نحظى بفضل الله يا ربي بسادتي تحقق لي إشارتي عسى تأتي بإشارتي ويسمو أمرنا لله فيا ربي بسادتي تحقق لي إشاراتي عسى تأتي بإشاراتي ويسمو أمرنا لله عباد الله رجال الله أغيثونا لأجل الله وكونوا عوننا لله عسى نهضى بفضل الله عباد الله رجال الله أغيثونا لأجل الله وكونوا عوننا لله عسى نهضى بفضل الله لكشف الحجب عن عيني ورفع البين من بيني وصرف القلب والعين بنور الوجه يا الله بكشف الحجب عن عيني ورفع البين من بيني وصرف قلبي والعين بنور الوجه يا الله عباد الله رجال الله أغيثونا لأجل الله وكونوا عوننا لله عسى نهضى بفضل الله عباد الله رجال الله أغيثونا لأجل الله وكونوا عوننا لله عسى نهضى بفضل الله صلاة الله مولانا على من بالهدى جانا ومن بالحق أولانا شفيع الخلق عند الله صلاة الله مولانا على من بالهدى جانا ومن بالحق أولانا شفيع الخلق عند الله عباد الله رجال الله أغيثونا
حسن أعظامي بفضل الله عباد الله رجال الله أغيثونا لأجل الله وكونوا عوننا لله حسن أعظامي بفضل الله. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Sesudah kita mempelajari syariat baginda Nabi, artinya hukum-hukum yang ada pada syariat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada halal, haram, suci, najis dan sebagainya. Nah, kita kembali membicarakan tentang keistimewaan yang Allah berikan kepada umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam agar kita bersyukur bahwa Allah memilih kita menjadi bagian daripada umat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sabi'an, yang ketujuh daripada keistimewaan yang Allah berikan kepada umat Rasulullah, kaunuhum, keadaan mereka, khaira ummatin, sepaling baik umat. Jadi untung benar kita nih lah, Allah pilih kita jadi umatnya Rasulullah. Dan kita sebagai umat Rasulullah ini adalah sepaling baik umat, sepaling mulia umat, sepaling disayangi umat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini anugerah Tuhan yang mesti kita syukuri, mesti kita syukuri. Wa min khasaisi hadhil ummati, setengah keistimewaan ini umat, al khairiyatu, yang terbaik, binassil Qur'ani, dengan penjelasan Al-Qur'an. Qala ta'ala, Allah berfirman, kuntum, kalian, hai umat Muhammad. Kuntum adalah kalian, khaira ummatin, sepaling baik umat dari umat nabi-nabi lain. Bujur pandudian, bujur talambat dari nang lain, tapi terbaik dari nang lain. Kuntum adalah kalian, khaira ummatin, sepaling baik umat, ukhrijat, yang dizahirkan, linnasi, bagi manusia. Ukhrijat itu bermakna uzhirat, dizahirkan. Ta'muruna bil ma'ruf, memerintah kalian dengan kebaikan, wa tanhauna 'anil munkar, dan mencegah kalian dari kemungkaran. Nah, jadi ada syaratnya, Bang, kita umat Rasulullah ini saya kira hendak termasuk golongan umat terbaik. Nah, apa syaratnya? Mesti melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar. Karena kalau kita melihat kemungkaran, kita ridha dengan kemungkaran itu, maka kita berserikat pada dosa. Ar-ridha bil ma'siyati ma'siyatun, ridha dengan maksiat itu maksiat. Apalagi mendukung maksiat. Mendukung dalam arti menyembunyikan pada seorang tahu itu maksiat, itu salah.
melindungi, mendukung, membela kemaksiatan toh, itu akan mengeluarkan kita dari sepaling baik umat nang dijanjikan Allah. Allah sudah menegaskan lawan kita umat Rasulullah, kita ini sepaling baik umat nang dizahirkan bagi manusia. Tapi ada syaratnya, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Menyuruh kebaikan, mencegah kemungkaran, itu syaratnya. Pada boleh kita ridha aja, ridha itu di hati andaknya. Ar-ridha bil maksiyah maksiyatun, ridha dengan maksiat itu hukumnya maksiat, ridha dengan dosa hukumnya dosa. Orang tuh berzina, kita ridha, kita senang, maka kita sama dosanya lo nang berzinan itu. Ada gampang itu. Apalagi membela, melindungi dan orang nang maksiat nih. Jadi kalau kita bertemuan orang nang maksiat nang kayak apa? Nabi mengatakan, man ra'a minkum munkaran fal yughayyirhu. Siapa melihat dari kalian kemungkaran, maka hendaklah dia merubah kemungkaran itu. Artinya dia hendaknya menindak kemungkaran itu. Kayak apa tindakannya? Kada boleh berenai. Tindakannya itu Nabi merinciakan biyadih, pertama dengan tangannya. Nah, tangan di sini sebagian ulama menafsirkan dengan kekuasaannya. Kalau inya kawat dengan kekuasaan itu tindakan, dengan tindakan. Namun kawanya menindak, tindak. Misalnya ada orang berurusan, berjugit-jugitan, menampakkan aurat, mau lagi sampai titik lanjang. Namun kawa dengan tindakan, datangi, hancurkan panggungnya, patah gitarnya, menwani. Faman lam yastati, siapa kada sanggup, amun aku maamuk di padang urkis nangin nenek, pukuli orang aku, mati aku. Kayak apa? Nah, pabilisan nih, dengan lisannya, dengan muntungnya. Cara mahi dulu. Mun hakun orang mendengari. Paman lam yastati, siapa kada sanggup? Fabi qalbi, maka dengan hati. Dengan hati. Nah, lawan hati ini, wadzalik adhaful iman, itu sepaling rendah iman. Tapi itu tetap dengan sebab itu ingat termasuk golongan apa? Golongan khaira ummah, sepaling baik umat. Kayak apa lawan hati itu? Lawan hati kayak apa? Jadi bila melihat orang maksiat, lawan tindakan kadewani, lawan muntong kadewani, nah lawan hati. Hati bersuara. Kayak apa hati bersuara? Ya Allah, ini kemungkaran, ulun kada ridha, ulun kada ridha. Itu di hati bersuara. Imbahan itu tinggalkan lagi, tinggalkan. Jangan berduduk, apalagi umpat berjugit, umpat menyawir juga. Itu dusta ngarannya hatinya nih tuh. Kada ridha ngarannya tuh. Ya Allah, ulun suka nang ini. Itu kalau bubuhan wali nyalain lagi bang, itu di amar ma'ruf nahi mungkar buhannya tuh. Tapi orang-orang berkaramat tuh. Jadi ada orang
ahli zina datang kepada Mbah Ano Kiai Abah Anom, pimpinan tarekat Qadiriyah Naqsyabandiyah di Suryalaya, Tasikmalaya. Jadi datang Abah Anom, bah ulun bae hendak jadi murid pian. Hendak ulun jadi murid pian. Hendak ulun maamalkan zikir nang pian ajarakan. Napa zikirnya? La ilaha illallah aja 165 kali saben habis sembahyang. La ilaha illallah, la ilaha illallah 165 kali itu paling kurang. Namun paling banyak terserah aja. Hendak 200 kah punya paling kurang. Orang nang batarikat Naqsyabandiyah nito harus berzikir 165 kali habis sembahyang. Kalimat waktunya bila kada terbaca dikada. Misalnya zuhur auran karena ada saruan dikada, asar tuh jadi dubul asar tuh 165 karena asarnya 165 juga didubul nih tuh didubul nih tuh. Jadi misalnya zuhur asar kada terbaca dikada waktu maghrib ada baca waktu isya dibaca. Punya orang yang bertarekat nih tuh punya mesti ada wazifah, mesti ada apa artinya tugas, dan kada dikatakan penuntut ilmu ini bukan ditarim nih lah, ini bubuhan tarim nih ujar Habib Salim, kada bisa dikatakan penuntut ilmu, apalagi kiai haji, apalagi ulama. Penuntut ilmu aja kada, nah penuntut ilmu aja kada termasuk penuntut ilmu bila kada kau menggawi nang tiga nih. Jadi bila kada omongin nang tiga nih, biar pesantren, biar guru titalnya, biar kiai haji sambutan orang, biar alim ulama, alamah sih tulang. Tapi bila nang tiga nih kada menggawi parah itu. Nah, ini waktu Habib Umar datang sih sampaikan dia waktu di Istiqlal tuh. Yang pertama orang nang penuntut ilmu nih, ini penuntut baca kelas nih, lain ulama nih, lain alim nih, apalagi nang wali al-arif billah. Apabila seorang penuntut ilmu itu harus tahajud. Jadi bila masih kita nih kada kau tahajud, jangankan tahajud subuh aja kada berjemaah. Artinya tahajud, salat tahajud aja digawinya, apalagi subuh berjemaah. Amun nang kada berjemaah, amun nang jangankan tahajud subuh aja malandau biar guru. Sambatannya guru nih tuh. Guru baknaren itu tahajud. Ini kelasnya penuntut ilmu hajen ini nih. Artinya barangai sebelum orang bang itu nah. Sebelum orang bang itu nah. Sebelum orang bang safat sembahyang 2 rakaat. 1/4 jam kah sebelum subuh. Amun kada kawa jua tahajud dulu, paling tidak bangun barang kita latih diri kita nang ini sebelum orang bang. Itu nang dipasanakan guru tuh lon diakui kam daulah. Sidin mulai di Martapura guru ni madehi guru di Martapura itu juga. Di Martapura jadi asal bangun tengah malam biar amin misalnya asal bangun amin karena Jasidin mulai jam 2 sampai subuh tuh itu waktu bubuhan wali beribadah lawan Tuhan, berdoa lawan Tuhan. Kita bangun 4 menyarawin juga maaminakan dapat gitu Jasidin. Mun guru di Barabai menyuruh bangun biar nang apa kaja sih unang ahli ruku beruku aja kaja sih den di guru di Barabai juga kita nih ahli ruku misalnya tengah malam bangun di sini beruku nih kisah ahli ruku santri kada boleh lah
boleh nih dah. Jadi nah ahli misalnya saruk sabilah aja kah sambil beruku di hatinya nih, hinanya aku nih, orang wali-wali beribadahan menghadap Tuhan jam 2, jam 3, jam 4 nih, aku jam 4 nih beruku aja gewian sap tipus, hinanya aku. Nah perasaan hina itu najis luar biasa. Tuhan ketujuh benar nih tuh. Paling-paling sih kan sampai 40 hari kena tabuka hati. Ini tuh untuk tahajud, untuk berzikir, beribadat. Ya guru tuh begisah. Aku jadi arwah abah bahari, arwah ayah negara tuh. Mau lagi halus, bila ayah tuh jam 2 bangun, gerak sidin, aku jadi sidin. Biar napa kau gawe? Ayah tuh sembahyang, ada nang sidin nih guru nih napa gue lagi halus, karena akhirnya napa sudah nih ayah masuk lagi ke lambu, sudah itu dong. Akhirnya tak biasa. Jadi guru tuh sidin sebelum garing ini sidin paling guring sehari semalam tuh 3 jam aja. Kalau malam tuh sejam, 2 jam, karena siang sejam. Nah, bila sudah jam 2 tuh bangun sidin, mulai umuran jam 2 tuh sampai subuh ada beguringan lagi. Setengah 2 bangun, setengah 1 guring, setengah 2 bangun. Sampai jam 2 tuh beribadah tuh sampai subuh ada beguringan lagi. Kayaknya besokan guring satu mat jam setengah 8 sampai setengah 9. Ada arwah guru Muhtar, sidin dihilangi orang di rumah sakit. Jadi Abah Muhtar, nang Abah pemangke, aku jam itu malandau jisidin. Kenapa bah jaban? Aku jisin tabangunan jam 3 malam tadi melandau aku jam 3 melandau. Karena sidin mulai jam 2 beribadah tuh sampai subuh. Tabangunan jam 3 karena garing melandau jisidin. Mun kita ukuran melandau beda jam 7 bangun ya melandau. Nih kita manukat diri nah, saya kira kedudukan kita nih. Kita nih pantaslah disebut penuntut ilmu, pantaslah disebut sebagai guru. Biar titelnya guru. Ini penuntut ilmu aja kelasnya nih nah, kelasnya penuntut ilmu aja jangan bersombong-sombong. Di kampung ini aku aja nang penuntut ilmu, awalnya pesantren. Ya gerak menuntut ilmu dengan arti sebenarnya iyalah. Di kampung ini aku aja tuan guru, aku aja guru. Iya gerak. Terus satu tahajud aja nah, ya Pak dulu. Nang kedua rawatib. Orang nang penuntut ilmu tuh harus menjaga rawatibnya. Qabliyah ba'diyah. Rawatib. Bila kada kawa menggawi qabliyah misalnya awar nang apa, kawah jadi ba'diyahnya. Ya Pak. Ini qabliyah parai, ba'diyah parai. Ya kalau kada kau manggawi dahulu mahormati barang lawan manggawi beuntungai. Mahormati lawan manggawi. Ada aja Allah Ta'ala senangnya. Ada orang majusi hendak mati Islamnya kan apa? Nya menghormati orang yang puasa anaknya bawa makan di pasar ke bulan puasa sarikinya di mamainya sekalinya napa hendak mati Islamnya karena nya menghormati orang yang beribadat. Ini kakawanan sembahyang ba'diyah, kawanan qabliyah, nya upandiran begaya. Jangan lagi nih toh. Bila seorang ada menggawi, hormati.
Insya Allah karena berkat ikam menghormati na menggawe, ikam kena dapat taufik hidayah, kawa jo menggawe kena. Itu. Nang ketiga, orang penuntut ilmu tuh harus ada bagian inya, harus ada waktunya untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita harus ada istiqamah kita dalam zikir tuh. Iya nang guru-guru apa guru sakumpul tuh mejasakan tarikat samania ini bila baisukan itu napa 166 la ilaha illallah Allah Allah 66 ho 77 istiqamahkan saban baisukan lawan kamarian bila guru sakumpul bila kada kawa kamarian kada kawa sehari 2 kali sehari sekali barang kan kayak apa lagi guru tuh sehari sekali. Insya Allah apa manfaatnya? Kada akan mati sebelum diangkat Tuhan jadi wali. Apa? Iya tuh kada tegawi atau nang zikir 12 itu aja nah. Aturannya zikir tarikat Idrusiyah nito apa 12.000. 12.000. Aku suah mengamalkan itu 12.000 tuh di hadapan Kubah Habib Abdullah Idrusnya langsung lagi hari Jumat aku ziarah ke Kubah Siden baca zikir la ilaha 12.000 aku baca hadapan Kubah Habib Abdullah Idrusnya langsung tuh di Tarim situ di Zambal situ mulai beisukan sampai juhur sampai hari Jumat sampai aku ini diusir oleh pengarang oleh nang tuang Kubahnya itu orang Jumatan para. Ayo kap. Aduh senang 12.000 nih toh nang 12 kali aja tapi rutin. Ini kada kawan baca la ilaha illallah le. Ini begaya bepandiran naik. Kenapa intinya la ilaha illallah tuh 12 kali aja. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah 12 kali. Allah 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 12 kali. Iya tuh kada baca. Maka di pesantren kawan ada mahuluakan apalagi amun di kampung amun tak baca. Tak baca lah. Tak baca kada. Tak ada. Imamnya kada membaca ada apa kita ini lekas terpengaruh lingkungan nang nyata-nyata lingkungan kita aja nih di pesantren kita amalkan itu tuh iya tuh kada terbaca apalagi di lingkungan nang kada membaca apalagi disalahkan orang pulang bacaan apa nih tuh aja zikir apa nih tuh maginya kedua nih yang baca kita tiga tuh harus ada. Ini sebagai penuntut ilmu aja makam kelasnya pokoknya bila nang 3 nih kedada jangan merasa penuntut ilmu mas niki kisahan aja nyar kisahnya aja menuntut ilmu kita nih kisahnya aja nyar nang 3 nih kada baca jangan merasa sebagai guru oh aku nih guru di sini katulahan milau di aku jangan siapa kan nah guru siapa kah jangan merasa guru bila nang 3 nih kada itu sekira tahu kedudukan diri nih jangan merasa sombong jangan merasa harat nang galar tuh galar manusia aja manusia memberi galar si anu santri penuntut ilmu oh si anu guru si anu kiai ulama berapa banyak orang nang di hadapan manusia bernilai dianggap mulia dianggap besar dianggap agung tapi pada pandangan Allah sahalar samut aja kada ada nilainya orang tuh sahalar samut kada ada nilainya orang tuh
Jadi pandangan manusia itu ada kau jadi pedoman. Wah, aku dicintai orang berarti Allah cinta lawan dia kok. Artis kayak apa ikam idulanya artis itu. Ada nang kayak gila idola artis nih tuh. Penggemar artis tuh ada nang kayak gila bila kada bertemu artisnya. Menangin nangis terdapat artisnya. Pakaian hakon kayak artis. Kayak apa? Kayak jadi orang gila di bang bila kada berdapat artisnya. Penggemarnya sekian juta. Sepak bola tuh penggemarnya Ronaldo. Iyalah. Ayo kayak apa? Benilailah di sisi Tuhan ini aja kafir lawan Tuhan. Sin dicintai orang benar nih tuh. Ada nilainya, ada nilainya. Kecuali be Islam. Lalu saat nanginin lo saat nanginin nih ada nilainya. Jadi artinya pandangan orang kada jadi patukan. Oh aku dimuliakan orang berarti aku ini mulia juga di sisi Allah Ta'ala. Kada. Aku ini dicintai orang berarti aku nih dicintai Allah Ta'ala. Kada. Ada kau jadi pedoman itu. Berapa banyak orang yang dimuliakan di sisi manusia, berapa banyak orang yang dicintai di sisi manusia, tapi pada pandangan Allah kada ada nilainya. Walaupun sahalar samut saja kada ada nilainya orang itu. Nah kalau kita hendak jadi umat terbaik, ini siapa aja nah? Kita mesti amar ma'ruf nahi mungkar kita gawi. Nah sekarang kayak apa kalau kita melihat kemungkaran di kampung kita? Nah, kalau kita kada kawa menagur dengan tindakan, dengan ucapan. Kada kawa dengan ucapan, nih dengan hati. Nah, ini berataan. Bila kita kada hendak keluar daripada golongan umat terbaik, bila melihat kemungkaran, hati harus bersuara, ya Allah, ini kemungkaran, ulun kada ridha dengan kemungkaran ini. Nah, itu berjauhai lagi, jangan begana, jangan umpat berduduk, jangan umpat menonton, apalagi umpat main. Umpat menyumbang salah laguan aja. Bah, juga. Wa binassi sunnah kama qala sallallahu alaihi wasallam antum tuwaffuna sab'ina ummah antum khairuha wa akramuha 'ala Allah azza wa jal. Kalian adalah menyempurnakan 70 umat, kalian sepaling baiknya, wa akramuha sepaling mulianya umat, 'ala Allah azza wa jalla atas Allah azza wa jal. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam ayyadha u'titu diberikan aku malam yu'ta ahadun minal anbiya sesuatu yang tidak pernah diberi seseorang daripada nabi-nabi. Jadi nabi kita aku ini diberi Allah anugerah yang mana anugerah itu Allah kada pernah berikan kepada nabi-nabi sebelum aku. Ini tahadus bin nikmah aja lah. Nabi bahabar nikmat Tuhan lawan siden. Nabi suci daripada Nabi suci daripada sombong. Nabi kada cagaran dihigapi meremehkan orang, kada. Hati Nabi sangat suci daripada penyakit-penyakit batin. Karena Nabi dipelihara langsung oleh Tuhan. Nabi dijaga langsung oleh Tuhan. Adapun nang ini Nabi bahabar sebagai tahaddus bin ni'mah, menghabarkan nikmat Tuhan lawan sidin. Saya kira kita ini bersyukur jadi umat sidin itu. Faqulna maka kami berkata ujar sahabat, ya Rasulullah wa ma huwa, wahai Rasulullah ma huwa, apa gerangan nang diberi Tuhan lawan pian itu bubuhan Nabi kada pernah diberi. Qala berkata Nabi, nusirtu birru'bi, ditolong aku dengan rasa takut. Artinya musuh-musuh nang cagaran berperang lawan Nabi itulah sebulan, kalau di hadis lain ada riwayatnya sebulan lagi bersambat
perjalanan sebulan lagi cagaran perang, musuh ini sudah takutan. Jadi sebelum berperang sebulan lagi ini sudah berjanji perang toh. Kita lah bulan Dudik kita bertemu di medan perang bertempur. Jadi sebulan lagi hanya terjadi perang lawan Nabi, belum lagi bertamuan, belum lagi berperang, musuh-musuh itu sudah dihinggapi rasa takutan yang luar biasa lawan Nabi. Jadi akhirnya perang tuh kada bertenaga lagi. Lamah berdahulu. Yang pertama, wa'utitu mafatihal ardi, diberikan aku kunci-kunci bumi. Kunci-kunci bumi, perbendaharaan bumi nih diberikan Tuhan lawan sidin. Tuh samuaan ampun Nabi, samuaan ampun Nabi. Jadi apa-apa nikmat nang sampai ka wadah kita berkat Nabi, berkat Nabi. Sampai ada ulama fikih memaham nang ini kunci bumi itu, maka itu hak Nabi. Nah sekarang kayak apa? Nabi kedada zuriat sidin, zuriat Nabi. Jadi zuriat Nabi itu ada hak daripada kekayaan negara. Seandainya negara Islam, maka dari kekayaan negara itu ada dijatahkan untuk zuriatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita lihat, jangankan itulah orang yang paling berjasa lawan kita Rasulullah. Kalau lihat bubuhan negara, peraturan negara nih, kenapa orang-orang yang berjasa kayak buhan pahlawan, veteran, kayak apa? Ada kalau tunjangan dari negara, ada kalau tunjangan dari negara ada, kan? Kayak aparatur sipil negara karena berjasa, bukan PNS kan, pegawai negeri berjasanya berusaha sagan negara, ada jasa atau sagan negara, akhirnya pensiun tetap digaji. Meninggal si PNS-nya itu tuh anak bini tetap dapat tunjangan, kan kayak apa? Kayak apa perhatian negara kepada nang berjasa lawan negara. Ini nang paling berjasa lawan kita di alam semesta ini siapa? Rasulullah. Nah sekarang Rasulullahnya kadada, kayak apa kita lawan zuriat sidin itu. Wasummitu Ahmada, dingarani aku Ahmad. Ahmad itu ngaran Nabi di langit. Ahmad itu ngaran Nabi di kitab-kitab sebelum Al-Quran seperti Injil. Wa mubasyiram bi rasulin yati mim ba'di ismuhu Ahmad. Ahmad itu apa? Ahmad itu nang banyak memuji lawan Tuhan. Mun orang-orang ahli batin tuh nya, karena sebenar-benar memuji. Kenapa Ahmad itu nang paling banyak memuji? Karena semua anang ada ini, semua nang ada nih hakikatnya nang memuji Allah, nang berzikir lawan Allah, nang beribadat lawan Allah, itu semua adalah sir atau nur Rasulullah nang ada pada seseorang. Sampai harus kita sembahyang aja jurang, berdiri itu alif, rukuk itu ha, sujud itu mim, duduk itu dal. Kada Ahmad lah. Lihat ya kamu. Sembahyang tuh berdiri itu alif, rukuk itu ha, sujud itu mim, duduk dal. Kada Ahmad lah ngarannya. Saya kira kita ingat, aku nih kau sembahyang, kau beribadah, kau berzikir, kan sembahyang itu kumpulan ibadah, ada zikirnya, ada salawatnya, ada tasbihnya, macam-macam di sembahyang itu sudah tak. Nah ternyata sembahyang itu kada aku,
tapi sir Ahmad yang ada pada diriku. Buktinya gerakannya aja mengarah ke sana. Sudahnya tubuh kita nenek, mim, kepala mim, tangan ha, pusat nih pinggang mim, betis becakang dal. Ada Muhammad lah, ada Muhammad lah. Sekira kita ingat, adanya aku berkat Sayyiduna Muhammad. Nah itu batang tubuh koni Sayyiduna Muhammad. Jadi jangan hendak mahan-tahan orang, jangan hendak menyakiti orang. Kalau tahantam siapa? Tahantam siapa? Tahantam siapa? Tuh semua orang bertulisan Muhammad situ. Mati orang bahari kedua ini malingkangi kawan tuh dua nih malingkangi itu. Talingkang Muhammad jurang. Lihat ya, kepala nih mim, tangan ha, pinggang mim, betis dal Muhammad. Jangan disakiti kalau tersakiti Muhammad. Maka Nabi itu sudah dibadahi azizun alaihi ma'anittum, menyusahkan lawan Nabi sesuatu yang menyusahkan kalian. Kita umat Rasulullah ini sangat disayangi Nabi. Bila kita nih lah tersakiti, Nabi yang paling merasakan sakitnya itu. Jadi kita nih menyakiti umat Rasulullah, hakikatnya kita menyakiti Rasulullah. Berurusan kena lawan Rasulullah hari kiamat. Kayak apa hendak dapat syafaat Rasulullah hari kiamat, sementara gawian kita menyakiti umat Rasulullah. Wajuilat turabu li tahura, dijadikan tanah bagiku tahura, alat bersuci. Ya segan tayammum. Wajuilat ummati khairal umam, dijadikan umatku sepaling baik umat. Syukur kita jadi umat Rasulullah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala hadhihi ni'mah. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi washabihi wasallam. Alhamdulillah.